Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja asé 26 tarík Októbor 2025. Mog báiye elan goijjé de hondilla hén hoilé ARSA de ARSO-re hótom goríbolla bóliyaré Mongdu Busidong mazé de asé 100 miliyon dholar ókkol hóros goríbo. Mani ARSO-re de ARSA-r báiyaindóre hótom goríbolla bóliyaré, taráre dóngco goríbolla bóliyaré 100 miliyon dholar foijjonto hóros goríyum hén hoiyaré Mog báiye midiyar torfóttun leikké de dehá zar. Tará ki Allaye hótom goittó no saá, tará zodi fura duniyar manúic zodi ek óiyaré zodi hótom goittó saá de óile honó hálotor mazé de asé hótom gorí no faribó. Kiyólla híbaroré Allah asé de hétolla, híbaroré de asé Allah pake modot goré de hétolla. Te hás gorí zin añárar mujahidin báiyain, ARSA-r freedom fighter ókkol asé, ARSO-r báiyain asé, Islami Mahaz, ARU-r báiyain asé, taráttun ekkán Allar uore biccác asé, kolima foijjé de hísaboré. Fottek zonottú de asé kolimar uore biccác asé, ar de asé Allar Kuran, Allar Kalamullah Córifor uore biccác asé. Honó hálotor mazé alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar mujahid báiyain zin asé, 100 miliyon dholar diyaré no, 1000 miliyon dholar diyaré zodi tuáñra hótom goittó sór hén hoó de óile, honó hálotor mazé, incállah, Allaye zodi hótom no goré de óile, tuáñra Mog báiye ókkole, ar zin Mog báiye dalal ókkol asó, zin Mog báiye gulam boniyaré asó de asó, híin de asé honó hálotor mazé, incállah, hótom gorí no faribá. Aró de asé Mog báiye ókkole elan goródde hondilla hén hoilé, Arkanor mazé, Mongdu Busidong mazé zedún Mog ókkol asó, zedún Musolman ókkol asó, dhoilla bodhoilla dórmo falon goródde manúic ókkol asó, tuáñra de asé Mog báiye mazé training ókkol dogái, zin de asé bagi party, ARSA, ARSO, Islami Mahaz, ARU, dhoilla bodhoilla party ókkol zin goillé, híinoré de asé maribólla bóliyaré, tuáñra Mogor mazé, zibá Mog bagi asé, híbar mazé de asé, aiyar fottek zonoré asé training dogái, ze zendilla ham tuwá héndilla ham ókkol faiba, buijir ham tuwá óile buijir ham faiba, ukatar ham tuwá óile ukatar ham faiba, ar de asé daktorir ham tuwá óile daktorir ham faiba. Te hén hoiyaré Mog bagir torfóttun zin Arkanor mazé bocóbac goródde manúic asé, híinoré de asé Mog bagir torfóttun elan goijjé de dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor mazé zin mozlum Musolman asó, onoráre zodi kafer ókkole zulum goijjé de óile añárattún abas tulá foré, añárattún mata foré. Kiyólla onorá Musolman de, añára Musolman de hénolla. Te onorá zodi Musolmanor birudde, mujahidor birudde zodi lorai goríbolla zodi honikka zodi átiyar dóro de sóo, mujahidor Musolmanor birudde átiyar dóribolla sóo de óile, lorai goríbolla zodi, mukabela goríbolla zodi sóo de óile, honó hálotor mazé tuáñra maf no faiba, tuáñra honó hálotor mazé tuáñra basi no faribá Allar waste. Te hás gorí de asé faró de óile Mog bagir dúka, Mog bagir de asé zútha bazi, misá bazi, inottún neeli aibólla cesta goró. Hás gorí de asé zin Mog bagir fisé fisé kessú fakkó de manúic asé. Te híine de asé beca beci koumoré de asé ínca goríyaré zin mujahid guruf ókkol asé, híinoré de asé hékarot goríyaré hotá ókkol hoó de dehá za thaime thaime. Hás gorí Allar waste híin bondó goró. Faró de óile Musolmanor zozballa bóliyaré añárattú hodún mujahid party uiththé. Mone hoilé am fam bafe no hoileyo bútotti bútottún de asé Rohingya koum Arkanor mazé zin bocóbac goródde híinoré ekkán dilor mazé de asé gairoti foida gorí do. Añárattú mujahid party ókkole zobordos ham ókkol gorér, Arkanor mazé de asé jihad goríbolla laimmé. Alhamdulillah, añárar koumoré de asé faró de óile bútore bútore fottek uggwá maincé de asé support goríbolla, ítararé de asé modot goríbolla cesta goríyo. Ítararé de asé añárar Rohingya koumolla bóliyaré 40 lak ar maa boinor bodola loibolla bóliyaré Arkanor mazé mosjid madarasa ókkol cóhid gorí félai de híinoré de asé arekbar bolondo goríbolla hamoré goródde Arkanor mazé. Hén hoiyaré tuáñra koumoré de asé ki goró, buzó, bútore bútore dawot do. Añára acá gorí zin Arkanor mazé bocóbac goródde manúic asé, híine de asé añárar mujahidin báiyaindóre de asé onorá nusrot goríba bóli acá gorí. Hás gorí yar de asé arekkán hotá, zin Mog bagi ókkole 100 miliyon foijjonto Arkanor mazé, Mongdu Busidongor mazé, ARSA-r edde ARSO-re, Rohingyar party ókkolore hótom goríbolla bóli hére thiañ ókkol hóros goríbo hoiyé. Honó hálotor mazé 100 kuthi miliyon zodi Arkanor mazé hóros goródde óile, Allaye zodi Rohingya koumor mujahidin báiyaindóre zodi hótom goittó no saá de óile, tuáñra zin Mog bagi ókkol asó, ar de asé Mog bagi ókkolore zin support goródde, follow goródde asó, híine de asé honó hálotor mazé mujahidin báiyaindóre de asé hótom gorí no faribá, Arkanottún de asé mithá félai no faribá, Arkanottún de asé niyalai di no faribá. Alhamdulillah, dinottú dine Mog bagi ókkolore hótom goródde onorá dekó. Dinottú dine zin Allar ducmon ókkol, zin Musolmanor ducmon ókkol asé, híinoré de asé Arkanottún dawat di, Arkanottún de asé beca beci mari mari ar jahannamor mazé loi zade Mog bagi ókkolore. Tuáñra fottek din dekó de óibo, hás gorí de asé honó hálotor mazé Mog bagi ókkolore sári no dibo. Zine de asé 2024-or mazé de asé am fam bafe Rohingya zatire kotol goijjé, doriyar mazé de asé bácai foñsa gala ókkol. Te hás gorí de asé Rohingya koum gairotolla morot de dase hín monot asé, hámaká dase Rohingya koume dase Mog bagi ókkolóttu bodola loibo. Ar zibá zalem sorkar asé, militari añáráre 2017 mazé lak lak manúic ókkolóre cóhid goijjé, lak lak fara ókkol, házar házar fara ókkol, mosjid madrasa ókkolóre cóhid goijjé, ítarare honó hálot mazé maf no goríbo Rohingya zati koum ibáye, buijjó né? Hás gorí dase Rohingya zati koum ibáye dase yar age deikkó tuáñra, ziín dase militari táke sorkaror fisé fisé fakká, ítarare honó hálot mazé sári no de, honó hálot mazé tarare maf no de. Incáallah, biiznillah, tuáñra dase ziín Mog bagir fisé fisé fakká de manúic asé, híine dase honó hálot mazé sár no faiba. Toi Allar hañsé toba goró, ziín goijjó ói giyói, ziín ói giyói, yá dase gom bonibálla, sóhi sóhi gorí, Allaré biccác gorí, ar dhoraibálla cesta goró, Allar uore biccác rakó, tuáñra fañs wokto nomaz fori no failleyó, honó boitta sámne foribálla cesta goró, Allaré sidi goríbálla cesta goró. Arkanor mazé ehón foijjonto maa boin zulumor mazé asé. Hás gorí dase ar dui tin femili manúic Arkanottún dase Bangladecor mazé Mog bagir ejazot loiyaré dase dabi goitté giyé de héndilla manúic híin dase ar ebbar wafes aiccára, tarare dase 8 bosór, 9 bosór, 7 bosór dóri dase ziyól diyé ejazot no loiyaré giyó hén hoiyaré. Toi Mog bagi ókkole iíne dase aij foijjonto dukabazi, misabazi, Rohingya koumoré salar, dórmor uore goríyaré, cúdu añára musolman de kolmaré goijjé de híanolla buliyaré. Ar kissú kissú báiyain asó, Allar waste Mog bagire ziíne soport goródde asó, nizor janoré basaibálla soport goródde, añára becók hoi fari. Tuáñra janoré soport, nizor janoré basaibálla soport goró, honó hálot mazé tuáñra nizor janoré no basai hén no hoi. Kintu mujahidor birodita no goijjó, ziín mujahid ókkole Arkanor mazé loredde asé nizor hókolla buliyaré, hínor birodita no goijjó Allar waste. Te hás gorí dase Indiyar mazé dase añára Rohingya mozlum koumor dase beca beci perecani hálot, tarare karun haçi di félaiye, fanir lain haçi di félaiye, ar ze zagar mazé refuji boni añára accíl, hé zagattún dase zaibolla buliyaré tarare elan gorí di félaiye sorkaror torfottún. Hás gorí dase tara zaibo hoçé, tara tiya nai, foicá nai, refuji boni accíl de héndilla kissú manúic. Hás gorí dase Rohingya koum zeçé zeçé asó, héçe héçe dase Indiyar musolmanolla dua goríba. Rohingya musolman ziín mozlum boni añára asé hínolla. Ar dase añárar koum dase zeçé refuji boni añára asé, héçe dase honó hálot mazé cánti mazé nai, honó hálot mazé kúci mazé nai. Tuáñra faro dóile Arkanor mazé ziín musolman asó, híine dase híyar bodor faille dase mujahid ókkolore soport goríyaré, modot goríyaré dase Arkanor mazé ziín nizor hókolla buliyaré ham goitté giyé, híinoré dase bol diba buli añára aca gorí. Añárar koumor bútore zedún parti ókkol asé, híinoré dase Allah ittefak, ittehad nosib formok. Añára dase beggúnore dua gorim. Arkanor mazé dase zedún mujahide mehénnot ókkol goré dase mujahid báiyain de, tarare Allah fottí ekkán hamottú kamiyabir mazé raikké, fottí ekkán hamor mazé dase zita zita raikké. Ziín mujahid báiyaindóre dase musaada goré dase dhoilla dhoilla decóttun báiyain ókkol bidecóttun, híinoré dase añí cúkuriya adai gorí. Onora zodi eklasor sáte zodi modot goródde óile, musaada goródde óile, incáallah Allah dase onorar musaadare yó, modotore yó kobul goríbo. Te hás gorí dase fottí ekzon añára bidecór mazé ziín asé, fañs wokto nomaz foribálla cesta goríyum. Ar dase Arkanor mazé dhoilla dhoilla decór mazé dase añárar maa boin ókkol ziín zulumor mazé asé, híinoré Allah zulumottú uddár gorí de fán dua goríyum. Ar dase zibá añárar amir muhtaram Hafez Ataullah sáb asé, íballa dase dua goríyum. Ar dase dhoilla dhoilla komandar ókkol Maulana Mustak sáb, tarfore dhoilla dhoilla komandar ókkol ziín asé bondi, híinolla dase beggúne dua goríyum. Hás gorí dase Arkanor mazé dase beci din no laibo, alhamdulillah, añárar mujahid parti báiyain dase ze zintí fare hín dase maribálla cesta gorér, maribálla kucíc gorér, incáallah, biiznillah, Arkanor mazé dase Islam kaim óite deri no laibo. Añára zodi añárar hókor mazé wafes zai faijjí de óile, añára honó partire, honó dórmore dase forok no gorí ar dase cánti bábe solafira goijjum, incáallah. Ar dase zibá Irrawaddy midiyar mazé zibá Mog uggúaye, Arkanor Mog uggúaye intarviu diyé, te dase híbar mazé dase Mogor midiya ítare hoiyé de, Mog híbaye dóile, Arkanor mazé zodi tuáñra Rohingya zati ibáre sára, tuáñra zodi táito só dóile honó halotor mazé cánti bábe táki no faribá. Zibá Arkanor Rohingya musolman asé, dhoilla dhoilla decór mazé hijrot goijjé de manúic asé, híinoré dase abar Arkanor mazé, tarár decór mazé tarare wafes liya foribó tuáñrattún. Ar zodi no anó de óile Arkanor mazé honódin demokresi kanun solai no faribá, kanun no solibo. Kiyólla tarár hókor mazé, tarár nizor decór mazé, tarár wotonor mazé, tarár farar mazé, tarare abar tuáñra zodi cánti bábe rakíto só óile tarare wafes liya foribó. Yián dase tarár baf dada dec, yián dase tarár bout bosór age lóti accíl de héndilla ekkán dec. Tarare zodi tuáñra thairén mani no diyaré, zodi nisiriti no diyaré zodi rakíto só óile gulami banaiyaré, hítara honó halotor mazé tuáñrare sári no dibo, Arkanor mazé tuáñra cánti gorí tái no faribá héne ere. Mogor midiya híbaye ódde Irrawaddy midiya, tuáñra Ingor midiya híbare zanai de dahá za. Te hás gorí dase héndilla zodi yar age zodi añárar koumore zodi hók hotá hoi hoiyaré zodi kissú kissú midiyar mazé zodi intarviu ókkol dito, añárar koum tuáñra mora cántir mazé tái faitto. Te añárar dase Mog Borma ókkole musolman de híyan Allah buli aró forok gorí aró zulum gorí aró dase añárar Bormattún dase, Arkanottún dase, nizor decóttun dhoilla dhoilla decór mazé hijrot goráiye. Ar dase añárar koumor bútore koume ettefak no ónor zoriya dase añárar hosto ókkol bair. Allah pake añára beggúnore ettefak nosib formok. Ar dase Asé añárar koumor bútore zeto dhilla báiyain ókkole eggúa partir fokkó ói ar areggúa partire gail di, honó hálot mazé gail no diyó. Allaye de asé gail diyaré fosón no goré, gail no dibolla mana gorí diyé. Toi hás gorí de asé faro dóile hédayotor dua magiba Allar hañsé, ze bái óiye no buzér, ze parti óiye no buzér, Allaye parti ibáre hédayot de, Allaye parti bái ibáre hédayot de. Héndilla hoó, Allattún hédayotor dua magiyum. Ar de asé hédayot no fadde óile, hédayot loi no zane de óile, Allar bisar Allaye goríbo. Tuñí edde añí gail dibar honó hók nái, honó de asé añár daitto no. Añára de asé dua gorí fariyum, ebbe elle ebbe. Toi hás gorí de asé, ze báiyain de asé ettefak no ór, onora ektelafot zoriya. Ektelafore de asé hissá fele eri eri, onora ettefak óiba buli, koumolla ham goríba buli acá gorí. Zendilla niki ARSA freedom fighter mujahid báiyain de koumolla buli añára ham gorír, Arkanor mazé añárar maa boinaindor bodola loibolla buli añára ham gorír, héndilla aró su Islami hañsé are onora yó báiyain zin asó híin de asé ARSA dor gorí are sóiyi sóiyi gorí añára ham goríba buli añára acá gorí. Toi añár hoto eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.